Hi Anne! Hi! Wir hoffen, dass du einen richtig schönen Geburtstag hast heute. Und ja, und wir haben für dich extra ein Lied geschrieben und das möchten wir jetzt präsentieren. Okay? Save the world, 'cause you the best, yeah. And build your own organic empire. So we wish you a happy birthday, Anna. Sorry we can't be there with you. And it feels like you are missing here in August. Dumpster dive, some cake for you. And here it is. Hvis du var her, Anne, så ville jeg dele med dig, måske. Direkte fra den bedste dumpster i Aarhus. Den står klar her til dig, Anne. Hej hej. Hallo Anne. Wir wünschen dir herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Ja, Camilla? Ja, det går altså. Vi skal lige have en ommer. Nej, det Jo. er ikke nok. Hej Anne. Hallo. Hallo Anne. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Liebe. Du, wer er Johannes? Okay, skal jeg starte? Okay. Hej Anne! Tillykke med fødselsdagen! Optag den nu? Ja. Vi klipper det her ud, ikke? Du skal jo bare grine. Ja, Okay. vi klipper det ud. Ja. Okay, nu er jeg klar.